Bonsoir, bienvenue sur D8. Je suis ravie de vous retrouver dans Voyage au bout de la nuit. Voilà, je poursuis la lecture de Alcool, de Guillaume Apollinaire, qui est un recueil de poèmes. Vous pouvez réagir sur Facebook et sur Twitter avec le hashtag VBN. La maison des morts, à Maurice Raynal. S'étendant sur les côtés du cimetière, la maison des morts l'encadrait comme un cloître, à l'intérieur de ses vitrines, pareilles à celles des boutiques de mode. Au lieu de sourire debout, les mannequins grimaçaient pour l'éternité. Arrivée à Munich depuis 15 ou 20 jours, j'étais entrée pour la première fois et par hasard dans ce cimetière presque désert, et je claquais des dents devant toute cette bourgeoisie, exposée et vêtue le mieux possible en attendant la sépulture. Soudain, rapide comme ma mémoire, les yeux se rallumèrent de cellule vitrée en cellule vitrée, le ciel se peupla d'une apocalypse vivace. Et la terre, plate à l'infini, comme avant Galilée, se couvrit de 1000 mythologies immobiles. Un ange en diamant brisa toutes les vitrines, et les morts m'accostèrent avec des mines de l'autre monde. Mais leurs visages et leur attitude devinrent bientôt moins funèbres, le ciel et la terre perdirent leur aspect fantasmagorique. Les morts se réjouissaient de voir leur corps trépasser entre eux et la lumière. Ils riaient de leur ombre et l'observaient, comme si véritablement c'eût été leur vie passée. Alors, je les dénombrais. Ils étaient 49 hommes, femmes et enfants, qui embellissaient à vue d'œil et me regardaient maintenant avec tant de cordialité, tant de tendresse même, que les prenant en amitié tout à coup, je les invitais à une promenade, loin des arcades de leur maison, et tout bras dessus, bras dessous, fredonnant des airs militaires, oui, tous vos péchés sont absous, nous quittâmes le cimetière. Nous traversâmes la ville et rencontrions souvent des parents, des amis qui se joignaient à la petite troupe des morts récents. Tous étaient si gais, si charmants, si bien portants, que bien malins qui auraient pu distinguer les morts des vivants. Puis dans la campagne, on s'éparpilla, 2 chevaux légers nous joignirent, on leur fit fête. Ils coupèrent du bois de viorne et de sureau, dont ils firent des sifflets qu'ils distribuèrent aux enfants. Plus tard, dans un bal champêtre, les couples mains sur les épaules dansèrent au son des aigres des cithars. Ils n'avaient pas oublié la danse, ces morts et ces mortes. On buvait aussi, et de temps à autre une cloche annonçait qu'un nouveau tonneau allait être mis en Perse. Une morte assise sur un banc, près d'un buisson d'épines vinettes, laissait un étudiant agenouillé à ses pieds lui parler de fiançailles. « Je vous attendrai 10 ans, 20 ans s'il le faut. Votre volonté sera la mienne. Je vous attendrai toute votre vie, répondait la morte. » Des enfants de ce monde, ou bien de l'autre, chantaient de ces rondes aux paroles absurdes et lyriques, qui sans doute sont les restes des plus anciens monuments poétiques de l'humanité. L'étudiant passa une bague à l'annuaire de la jeune morte. « Voici le gage de mon amour, de nos fiançailles. Ni le temps ni l'absence ne nous feront oublier nos promesses, et un jour nous aurons une belle noce, des touffes de myrte à nos vêtements et dans vos cheveux, un beau sermon à l'église, de longs discours après le banquet et de la musique, de la musique. Nos enfants, dit la fiancée, seront plus beaux encore. Hélas, la bague était brisée, que s'ils étaient d'argent ou d'or, d'émeraude ou de diamant, seront plus clairs encore que les astres du firmament, que la lumière de l'aurore, que vos regards, mon fiancé, auront meilleure odeur encore. Hélas, la bague était brisée. Que le lilas qui vient d'éclore, que le thym, la rose ou qu'un brin de lavande ou de romarin, les musiciens s'en étant allés, nous continuâmes la promenade. Au bord d'un lac,
on s'amusa à faire des ricochets, avec des cailloux plats sur l'eau qui dansait à peine. Des barques étaient amarrées. Dans un havre, on les détacha. Après que toute la troupe se fut embarquée et quelques morts ramaient, avec autant de vigueur que les vivants, à l'avant du bateau que je gouvernais, un mort parlait avec une jeune femme, vêtue d'une robe jaune, d'un corsage noir, avec des rubans bleus et d'un chapeau gris orné d'une seule petite plume défrisée. « Je vous aime, disait-il. Comme le pigeon aime la colombe, comme l'insecte nocturne aime la lumière. » Trop tard, répondait la vivante. Repoussez, repoussez cet amour défendu. Je suis mariée. Voyez l'anneau qui brille. Mes mains tremblent, je pleure et je voudrais mourir. Les barques étaient arrivées à un endroit où les chevaux légers savaient qu'un écho répondait de la rive. On ne se lassait point de l'interroger. Il y eut des questions si extravagantes et des réponses tellement pleines d'à-propos que c'était à mourir de rire. Et le mort disait à la vivante « Nous serions si heureux ensemble. Sur nous l'eau se refermera. Mais vous pleurez et vos mains tremblent. Aucun de nous ne reviendra. » On reprit terre et ce fut le retour. Les amoureux s'entraimaient et par couple aux belles bouches marchaient à distance inégale. Les morts avaient choisi les vivantes et les vivants des mortes. Un genévrier parfois faisait l'effet d'un fantôme. Les enfants déchiraient l'air en soufflant les joues creuses dans leurs sifflets de viorne ou de sureau, tandis que les militaires chantaient des tyroliennes et se répondant comme on le fait dans la montagne. Dans la ville, notre troupe diminua peu à peu. On se disait au revoir, à demain, à bientôt. Beaucoup entraient dans les brasseries. Quelques-uns nous quittèrent devant une boucherie canine pour y acheter leur repas du soir. Bientôt, je restai seule avec ces morts qui s'en allaient tout droit au cimetière où sous les arcades je les reconnus couchés, immobiles et bien vêtus, attendant la sépulture derrière les vitrines. Ils ne se doutaient pas de ce qui s'était passé, mais les vivants en gardaient le souvenir. C'était un bonheur inespéré, et si certain qu'ils ne craignaient point de le perdre. Ils vivaient si noblement que ceux qui la veille encore les regardaient comme leurs égaux, ou même quelque chose de moins, admiraient maintenant leur puissance, leur richesse et leur génie. Car y a-t-il rien qui nous élève, comme d'avoir aimé un mort ou une morte? On devient si pur qu'on en arrive dans les glaciers de la mémoire à se confondre avec le souvenir. On est fortifié pour la vie et l'on n'a plus besoin de personne. J'arrive. Le voyageur. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable aussi bien que le rip. Tu regardais un banc de nuages descendre avec le paquebot orphelin vers les fièvres futures, et de tous ces regrets, de tous ces repentirs, te souviens-tu? Vagues poissons arqués, fleurs surmarines, une nuit c'était la mer, et les fleuves s'y répandaient. Je m'en souviens encore. Un soir, je descendis dans une auberge triste auprès du Luxembourg. Dans le fond de la salle, il s'envolait un Christ. Quelqu'un avait un furet, un autre un hérisson. On jouait aux cartes, et toi tu m'avais oublié. Te souviens-tu du long orphelinat des gares? Nous traversâmes des villes qui tout le jour tournaient et vomissaient la nuit le soleil des journées. Ô matelots, ô femmes sombres, et vous mes compagnons, souvenez-vous-en. Deux matelots qui ne s'étaient jamais quittés, deux matelots qui ne s'étaient jamais parlé. Le plus jeune, en mourant, tomba sur le côté. Oh, vous chers compagnons, sonnerie électrique des gares, chant des moissonneuses, traîneau d'un boucher régiment, des rues sans nombre, cavalerie des ponts, nuit livide de l'alcool.
Les villes que j'ai vues vivaient comme des folles. Te souviens-tu des banlieues et du troupeau plaintif des paysages? Les cyprès projetaient sous la lune leurs ombres. J'écoutais cette nuit, au déclin de l'été, un oiseau langoureux et toujours irrité, et le bruit éternel d'un fleuve large et sombre. Mais tandis que, mourant, roulaient vers l'estuaire tous les regards de tous les yeux, les bords étaient déserts, herbus silencieux, et la montagne à l'autre rive était très claire. Alors, sans bruit, sans qu'on pût voir rien de vivant, contre le mont passèrent des ombres vivaces, de profil ou soudain, tournant leurs vagues faces, et tenant l'ombre de leurs lances en avant. Les ombres, contre le mont perpendiculaire, grandissaient, ou parfois s'abaissaient brusquement, et ces ombres barbues pleuraient humainement en glissant pas à pas sur la montagne claire. Qui donc reconnais-tu sur ces vieilles photographies? Te souviens-tu du jour où une abeille tomba dans le feu? C'était, tu t'en souviens, à la fin de l'été. 2 matelots qui ne s'étaient jamais quittés. L'aîné portait au cou une chaîne de fer, le plus jeune mettait ses cheveux blonds en tresse. Ouvrez-moi cette porte où je frappe en pleurant. La vie est variable, aussi bien que le rip. Marie. Vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand? C'est la maclotte qui sautille, toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie? Les masques sont silencieux et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Oui, je veux vous aimer, mais vous aimer à peine, et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige, flocons de laine et ceux d'argent. Des soldats passent et que neige, un cœur à moi, ce cœur changeant. Changeant et puis encore, que sais-je? Sais-je où s'en iront tes cheveux, crépus comme mer qui moutonne? Sais-je où s'en iront tes cheveux et tes mains feuilles de l'automne? Que jonchent aussi nos aveux? Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve est pareil à ma peine, il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine? La blanche neige. Les anges dans le ciel. L'un est vêtu en officier, l'un est vêtu en cuisinier, et les autres chantent. Bel officier couleur du ciel, le doux printemps longtemps après Noël te médaillera d'un beau soleil, d'un beau soleil. Le cuisinier plume les oies, ah tombe neige, tombe et que neige, ma bien-aimée entre mes bras. L'adieu. J'ai cueilli ce brin de bruyère, l'automne est morte, souviens-t'en, ne nous verrons plus sur terre, odeur du temps, brin de bruyère, et souviens-toi que je t'attends. Salomé. Pour que je sourie encore une fois, Jean-Baptiste, sire, je danserais mieux que les séraphins. Ma mère, dites-moi pourquoi vous êtes triste, en robe de comtesse à côté du dauphin. Mon cœur battait très fort à sa parole. Quand je dansais dans le fenouil en écoutant, et je brodais des lys sur une banderole, destinée à flotter au bout de son bâton. Et pour qui voulez-vous qu'à présent je la brode, son bâton refleuri sur les bords du Jourdain, et tous les lys quand vos soldats, au roi Hérode, l'emmenèrent, se sont flétris dans mon jardin? Venez tous avec moi là-bas, sous les quinconces, ne pleure pas, ô joli fou du roi. Prends cette tête au lieu de ta marotte et danse. N'y touchez pas, son front, ma mère est déjà froid. Sire, marchez devant, Trabant, marchez derrière. Nous creuserons un trou et l'y enterrerons. Nous planterons des fleurs et danserons en rond, jusqu'à l'heure où j'aurai perdu ma jarretière,
le roi sa tabatière, l'infante son rosaire, le curé son bréviaire. La porte. La porte de l'hôtel sourit terriblement. Qu'est-ce que cela peut me faire, ô ma maman, d'être cet employé pour qui seul rien n'existe? Pimus, couple, allant dans la profonde eau triste, ange frais débarqué à Marseille hier matin, j'entends mourir et remourir un chant lointain, humble comme je suis, qui ne suis rien qui vaille. Enfant, je t'ai donné ce que j'avais travail. Merlin et la vieille femme. Le soleil, ce jour-là, s'étalait comme un ventre maternel qui saignait lentement sur le ciel. La lumière est ma mère, ô lumière sanglante. Les nuages coulaient comme un flux menstruel. Au carrefour où nulle fleur, sinon la rose des vents, mais sans épine n'a fleuri l'hiver, Merlin guettait la vie et l'éternelle cause qui fait mourir et puis renaître l'univers. Une vieille, sur une mule à chape verte, s'en vint suivant la berge du fleuve en aval, et l'antique Merlin, dans la plaine déserte, se frappait la poitrine en s'écriant rival. Oh mon être glacé dont le destin m'accable, dont ce soleil de chair grelotte veux-tu voir, ma mémoire venir et m'aimer ma semblable, et quel fils malheureux et beau je veux avoir. Son geste fit crouler l'orgueil des cataclysmes. Le soleil, en dansant, remuait son nombril, et soudain le printemps, d'amour et d'héroïsme, amena par la main un jeune jour d'avril. Les voies qui viennent de l'ouest étaient couvertes d'ossements, d'herbes drues, de destins et de fleurs, des monuments tremblants près des charognes vertes, quand les vents apportaient des poils et des malheurs. Laissant sa mule à petits pas, s'en vint la menthe. À petits coups, le vent défripait ses atouts. Puis, les pâles amants, joignant leurs mains démentes, l'entrelac de leurs doigts fut leur seul laps d'amour. Elle balla, mimant un rythme d'existence, criant depuis 100 ans, j'espérais ton appel. Les astres de ta vie influaient sur ma danse, Morgane regardait du haut du mont Gibel. Ah, qu'il fait doux danser, quand pour vous se déclare un miracle aux touchantes, et que les vents d'horreur feignent d'être le rire de la lune hilare et d'effrayer les fantômes avant-coureurs. J'ai fait des gestes blancs parmi les solitudes. Des lémures couraient peupler les cauchemars, mes tournoiements expérimentaient les béatitudes, qui toutes ne sont rien qu'un pur effet de l'art. Je n'ai jamais cueilli que la fleur d'aubépine, au printemps finissant qui voulait défleurir, quand les oiseaux de proie proclamaient leur rapine, d'agneaux mort-nés et d'enfants dieux qui vont mourir. Et j'ai vieilli, vois-tu, pendant ta vie je danse, mais j'eusse été Taulas et l'aubépine en fleurs. Cet avril aurait eu la pauvre confidence d'un corps de vieille morte en mimant la douleur. Et leurs mains s'élevaient comme un vol de colombes, clarté sur qui la nuit fondit comme un vautour. Puis Merlin s'en alla vers l'est disant qu'il monte, le fils de la mémoire égale de l'amour. Qu'il monte de la fange, où soit une ombre d'homme, il sera bien mon fils, mon ouvrage immortel, le front nimbé de feu sur le chemin de Rome, il marchera tout seul en regardant le ciel. La dame qui m'attend se nomme Viviane, et vienne le printemps des nouvelles douleurs, couchée parmi la marjolaine et les padanes, je m'éterniserai sous l'aubépine en fleurs. Voilà, merci. Je poursuivrai la lecture d'Alcool de Guillaume Apollinaire la prochaine fois. J'espère que ça vous plaît, que ça vous berce. Et je vous dis à très bientôt. Je vous embrasse.